Цӕгат Ирыстоны ӕнтыстджынӕй архайынц уӕлӕмхасӕн ахуырады программӕты. Сӕ иу сфӕлдыстадон гӕнӕнтӕ фылдӕр кӕнын. Ахӕм хъуыдыйы фарс рахӕцыд нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Йӕ фӕлгӕты скъолатӕ ӕмӕ аивадон дӕснытӕ ӕмгуыст кӕнынц. Зӕгъӕм, Джызӕлы астӕуккаг скъола архайы республикӕйы сфӕлдыстады галуанимӕ. Сарӕзтой сӕрмагонд къорд ӕмӕ иумӕ аивады бӕрзӕндтӕм тырнынц. Ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр ис. Ӕрӕджы къорд бацархайдта конкурс «Одаренные дети России», зӕгъгӕ. Мадзал уыди Санкт-Петербурджы. Скъоладзаутӕ фӕуӕлахиз сты сӕрмагонд номинацийы. Сӕ ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕсджытӕн. Радзырдтой фидӕны пълӕнтты тыххӕй дӕр. Дӕттӕм сын ныхасы бар. Алы аз дӕр нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад скъолатӕн снысан кӕны ног домӕнтӕ. Уыдонӕй иу уӕлӕмхасӕн ахуырад апарахат кӕнын. Ахӕм хъуыдыимӕ Джызӕлы скъола Аст азы размӕ бафыста сӕрмагонд бадзырд Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны минӕвӕрттимӕ. Ӕмгуыстады руаджы сывӕллӕттӕн фӕзынд фадат скъолайы аивадон къордты архайын. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ тынг ӕнтыстджынӕй цы специалисттӕ нӕм кусы, уый Ӕлбегаты Ларисӕ, театралон студийы разамонӕг Кочынаты Иринӕ, декоративон дӕсныйады студийы разамонӕг. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕрвылаз уыцы студийы цы студийы цы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕны, уыдон алы конкурсты иттӕг дӕсны сӕхи ӕвдисынц. Хӕрзӕрӕджы скъолайы театралон къорд сыздӕхт радон ӕркастӕй. Санкт-Петербурджы арӕзт ӕрцыд цыппӕрӕм гранд-конкурс «Одаренные дети России», зӕгъгӕ. Джызӕлы ахуырдзаутӕ сӕ куыстытӕ равдыстой номинаци «Театр моды-йы». Сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой уацмыстӕ Ацӕмӕзы уадындз ӕмӕ ӕрдз райхъал. Бацархайдтой дзы 15 скъоладзауы. Ӕхсӕвӕй-бонӕй хуыдтам, архайдтам. Тынг нын баххуыс кодтой ныййарджытӕ дӕр. Нӕ уӕлхъус ӕрбалӕууыдысты. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ ныййарджытӕн дӕр. Уӕдӕ сывӕллӕттӕ дӕр бадтыстӕм ӕмӕ архайдтам нӕ формӕтыл. Нӕхӕдӕг сӕ хъуыды кодтам. Уӕдӕ сюжет дӕр мӕнӕ сывӕллӕтты ӕххуысӕй ӕрхъуыды кодтам. Тынг тарстыстӕм, куы нӕ нӕ бамбарой, зӕгъгӕ, куы нӕ нын рауайа. Фӕлӕ куы ркастысты жюрийы уӕнгтӕ, уӕд тынг цымыдисы бацыдысты ацы гыццыл сывӕллӕттӕ куыд бахуыдтой ацы костюмтӕ, зӕгъгӕ. Создание костюмов лауреатом первой степени становится Малуса! Театр моды за скрупулезную работу. Все, ребята, сделали сами своими руками. Молодцы. За ваши вышивки. Костюмтӕ иууылдӕр сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг цӕттӕ кодтой. Сахуыр кодтой нывӕфтыды алы фӕзылды сусӕгдзинӕдтӕ. Конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ къорд бацахста фыццаг бынат. Жюрийы уӕнгтӕ сын стыр аргъ скодтой сӕ цымыдисаг куыстытӕн. Мартийы мӕй базыдтам конкурсы тыххӕй ӕмӕ нӕхи райдыдтам цӕттӕ кӕнын. Рӕстӕг нын гыццыл уыдис ӕмӕ бонизӕрмӕ-иу ам бадтыстӕм ӕмӕ хуыйгӕ кодтам. Куы фехъуыстам, фыццаг бынат куы райстам, уӕд нӕ цинӕн кӕрон нал уыдис. Уӕлдайдӕр та ма уый тыххӕй мӕ нӕ костюмтӕ нӕхӕдӕг скодтам, адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыдыстӕм, уый тыххӕй. Ацы ӕркасты Джызӕлы скъолайы аивадон къорд фыццаг хатт нӕ архайы. Ивгъуыд аз конкурс арӕзт уыд Сочийы. Уырдыгӕй дӕр сывӕллӕттӕ сыздӕхтысты уӕлахиздзаутӕй. Уӕд бацархайдтой номинаци «Театр»-ы ӕмӕ бацӕттӕ кодтой аргъау. Ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ нӕ рауадаиккой ӕнӕфӕкӕсджытӕй дӕр. Хъӕуы администрацийы минӕвӕртты руаджы абалц кодтой. Сывӕллӕтты ӕнкъарӕнтӕ ныр дӕр ма бӕрӕг дарынц сӕ ирд цӕстыты. Ацыдыстӕм мах Петербургмӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ цы рӕсугъд бынӕттӕ дзы и, уый. Кӕимӕ ацыдыстӕм, уыдонимӕ уыд хъӕлдзӕг. Конкурсы руаджы федтам Петербургы рӕсугъд бынӕттӕ ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй иннӕ азты дӕр афтӕ ацӕуӕм ӕндӕр рӕттӕм, уый. Фидӕнмӕ къордмӕ ис бирӕ хъуыдытӕ. Скъоладзаутӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног ӕркӕстытӕм. Фӕнды сӕ сӕхи ӕндӕр аивадон хуызты дӕр бафӕлварын. Уазиты Зӕлинӕ, Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ, Хетӕгкаты Константин. Ахӕм хабӕрттӕ.